A ver, mi gente, AJ Comunica. Cuando tú vayas a consumir un pescado, recuerde quitarle muy bien las agallas. Amigos seguidores, ¿a ti te gusta el pescado? Es lo más sabroso. Lo más sabroso de nuestra tierra, vea. Lo que nos da papá Dios. Sí. Yo por aquí quise comprar pescado y probar esta tilapia roja, que es lo más rico, lo más sabroso, frito, es lo más delicioso. Estas 5 tilapias a 7.500 pesos la libra. Me costaron 35.800 pesos.